Hello viewers, apni khan sob ke good morning. Aro ami etia Kiphire town, main town te ahi kena ase. To ami khan koa nishina aji vote cast ase, hoile bi ENPO directive hisab te ami khan tu absent ase. To ami khan main town sabi, kota tak bi bahar nola hoise, khali sipai khan he ase. Etu pura ami etia kobole mon thaka tu, etu ENPO officials tai khan responsible ekla nohoi. Hoile bi aji nishina enika ekdum bosti manu pura ekdum higher level tak enika mon mila lua ami khan etu hisab te jani pai ase. Etu pura apni khan sob logo ami thanks dia ase, aro ami khan enika cooperation thakibo lage. Enika hoile ki ki laga rasta te hoile bi dukh nohobo aro digdar napabo, aro ami khan ki manga ase aro ki lage ase, etu tu ek din tu success hobo koi kena ami hope kura ase. To aji nohoi, hoile bi ami khan bhabna fulfill noha tak enika ami khan sob nijor laga responsible jani kena enika cooperate thakishe koile kiman bi bhal hobo koi kena ami under ENPO sob logo ami etu share kuribo para ase. Aro ami khan non ENPO khan hoile bi ami khan ke cooperate kuri dibo lage. Aro nijor right thaka pura ami khan enika demand kura ase. Etu pura ami laga viewers khali ENPO ekla nohoi, sob manu yate thaki ase. Etu pura apni khan kile ENPO laga iman update kuri ase koi kena apni khan mon te narakhi dibi, aro bhal positive sense te apni khan rakhi dibi de koi kena apni khan sob logo request kura ase. Aro ami etia town olop kinika thanda ase apni khan clip dekhabo. Hoile bi koa nishina ami khan ENPO under tu abstain ase, etu pura vote tu kun bi hala nai, aro Kiphire tu enika cooperate kura ase de koi kena ami laga viewers sob ke dekhai ase. Ami etia video olop kuri kena apni khan ke dekhabo. Etu ami main police point te ahi kena ase de. To kinika thanda ase apni khan bi sai lobi. Town tu enika ase. Sipai khan tu tai khan government duty ase. Sipai khan tu thaki ase. Hoile bi public tu etia tak pura clear. Public khan tu sob manu safe and sound. Nijor ghor te bohi ase. Kun bi hala ula nai, bahar te ula bi nai. Etu Kohima Road, Kiphire town. Sabi. To kiman jon para ami laga channel te ahi kena support kuri dishe, apni khan sob logo thank you. Next video te log kuribo. Bye bye.